Me encargo de la puerta. Está bien. ¡Ahí va el roncador! ¿Está bien? Sí, sí. Aún está profundamente dormido. Pero el banco se rompió. Hay que levantarlo con cuidado. Muy bien. Esperen. Escuchen. No escucho nada. Ni yo tampoco. ¡Exacto! El tío Morry no está roncando. Pues llevémoslo de nuevo al taller antes de que lo haga otra vez. ¡Sí! Así es, Scott. Está roncando otra vez. Ay, no. ¿Y por qué no estaba roncando hace unos segundos? ¿Por qué será? Está acostado horizontalmente. Y ronca, pero anteriormente, cuando no roncaba, estaba inclinado. Oigan, tal vez por eso se detuvo. Hay que intentarlo. ¿Está Vamos bien? a comprobarlo, veamos. ¡No ronca! ¡Ronca! ¡No ronca! Imaginadores, encontramos la solución. ¡Sí! Al fin. Muy bien. Chicos, lo logramos. El tío Morry ya no está roncando.